Halo guys, kembali lagi di VT Challenge Pulang Jawa. Jadi di VT kali ini kan aku membuat video baru pertama kali membuat mainan Roblox. Jadi aku akan menceritakan sedikit aku gimana tuh aku kok bisa kepingin membuat VT-VT seperti konten kreator yang lainnya untuk rame gitu supaya aku ada kemajuan. Sebenarnya aku FOMO. Aku tuh kayak lihat ya botak imut, botak ireng dan sitil gitu loh, yang lainnya itu pada FYP kayak Kak Toba, Kak Acil, Kak Ros sama Kak Boba, Kak siapa itu lah, pokoknya FYP dong. Terus botak usil itu FYP. Aku kan FOMO, jadi aku ngikutin lah, siapa tahu konten aku yang seperti ini menjadi FYP. Kan aku bisa kan bikin konten setiap hari pakai kayak gini, kan bisa. Jadi ini aku baru pertama kali, masih belajar. Jadi kalau kalian mau lanjut ceritanya gimana aku FOMO, lanjut part 2 nya aja, soalnya ini durasinya pendek. Bye bye.